It's late afternoon, deep in the alleys of Bangkok's most notorious slum. This is Nan, who is currently showing me her house where 6 people live and all work nearby to earn money in order to support their sick mother's treatment. In just a few years, these very people may be evicted from their home and this area may no longer exist. Why? In this video, I'm going to do my best to share that story with you. A story that I'm worried I won't be able to do justice, but something I feel strongly about and want to share with the world before it could no longer exist. This is Clong Tea, a place that is plastered online as dangerous, full of drugs, mafia controlled, and, as I said, soon may no longer be here. Let's do it. So right now I'm in front of the sign which is the start of one of the most notorious, apparently most notorious slums in the whole of Southeast Asia. Now, it's also apparently home to 80,000 to 100,000 people. And we're right in the centre right now where kind of all the markets are and things like that, and there's a police car. Come to escort me especially, of course. No, I'm just joking. And we're going to go have a look around because it gets more like packed in the alleys and things like that, and go ask some people some questions. Now this area is specifically known as Jedsip Lai, a small community found in the Khlong Toei district. But before 1950, the very areas you see on screen now were part of a simple merchant port and village, before Bangkok officially became the capital of Siam, now Thailand. But our story of Jedsip Lai starts in 1950. Bangkok's economy was booming, but the population wasn't, so it was in need of cheap labour to continue growth. To combat this, the Thai government allowed people to build on government land if they were willing to move and find work in the city. This caused countless people from all over Thailand and other countries to flock to Bangkok and settle and make makeshift communities. Jedsip Lai and Khlong Toei being one of them, originally built by the own workers' hands for them to settle here and do construction on the Bangkok port, officially known as the Khlong Toei port. But Khlong Toei became more than just a settlement on a port. Over the years, as more people moved, it became a tight-knit community with a village feel. And many of their locals seem to praise how much they love the closeness of this place and the connections that they have here. Almost the total opposite of what you might have heard. So how did a little makeshift port town that was fairly prosperous become known as such a notorious area in all of Southeast Asia? This is the port, the Bangkok port, that lost pretty much all of its business to the new one they built called Laem Chabang. Pretty much cut off all the flow. Now I think Laem Chabang is somewhere in Phuket or Pattaya, somewhere kind of down central to the bottom by the sea. It's much better located port. But as you can see, it's still very busy down here. But back in 1991, when the new port opened, I'm about to be run over by a lorry I think, when a new port opened, many people in Khlong Toei lost their jobs, and that is why the crime started. So, that's the port. It's bloody cool to see things like this. When you read them online, you actually see them in person. And I think over here is a mosquito bar. I want to go check that out because it's a sailor bar where many of the sailors from, Germany, the Netherlands, stuff like that, would come and drink and do all the degenerate stuff, but it's since been closed down. Oh wow! I didn't realize how close it was. ไกลมากที่พอร์ตครับแต่นี่เขาทำใหม่แต่ก่อนเป็นบ้านไม้ตำรวจบ้านไม้ตำรวจประมาณกี่ปีโอ้30ได้30 ปีที่แล้วไหม25 ปี25 ปีอันนี้สร้างใหม่25 ปี25 ปีโอเคครับขอบคุณมากครับ Wow, so I didn't actually realise how close this place was before. I've come here a couple of days already, but I didn't realise how close the port was actually to this area. We're basically right in the middle of the start of Jedsip Lai, but Jedsip Lai is a little bit further because these are newer built places, as you heard him say, about 25 years old. ผม40แล้วเกิดมาเนี่ยอันนี้มีแล้ว you got ที่นี่ไหมครับใช่คุณเป็นคนกลงด้วยใช่ครับจำได้ระเบิดไหมระเบิดตรงนี้ครับระเบิดต้นนี้นี่ระเบิดแล้วก็ย้ายขึ้นมาบนแฟลตมด
ระเบิดในปีคศ1991ใช่ไหม ระเบิดตรงนี้หลังกำแพงเนี่ยระเบิดนะครับตรงนี้ที่ระเบิด โอ้ อันตรายอันตรายมาก After the new port was built, something else combined to make the situation even worse for the residents there. In 1991, just after the port was built, a huge chemical explosion happened and fires raged through the community, almost destroying it entirely. Some areas went completely untouched, but others were reduced to ash-charred structures. And one lady we interviewed had her entire house destroyed and had to live in a tent until government aid came. Some were sent to other houses, but eventually returned home. This, combined with a new port and loss of jobs, acted as a catalyst for underground crime to breed here. It's this period that Clong Toy gets its bad name from. Some men would join the mafia, selling the popular drug called yaba, which translates to English directly as crazy drug, a concoction of methamphetamine and caffeine. Some women would also be forced to work in prostitution to provide for their families. To find out more about what this would have been like, I went to go get a haircut and asked the lady if she knew anyone in the area who experienced this, and it just so happened we found a lady whose house had been destroyed by these fires. The next few moments are her experiences of this fire. นอนในเต็นท์น่ะเป็นวันเสาร์เป็นวันเสาร์ลูกก็อยู่บ้านกันหมดเลยนอนดูหนังกันนั่นน่ะดูหนังยังจำได้เลยนะ10 วันโลกแตกเขาก็ดูหนังกันฉันก็พาหลานเดินไปซื้อกินก๋วยเตี๋ยวที่ตรงเนี่ยมาทาง70 ไร่อ่ะลูกก็อยู่บนบ้านกันหมด3 คนเลยลูกพอไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอะไรมันฟันมันดำขึ้นพอไปนั่งพาหลานไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอะไรมันฟันมันระเบิดปึ้งโอ้ยบอกว่าฉันน่าจะช็อกตายเพราะลูกอยู่บนบ้านไงอยู่บนบ้านนอนดูหนังกันในแพนพาหลานไปกินก๋วยเตี๋ยวนึกว่าลูกไปหมดแล้วจะวิ่งเข้ามาแล้วคนหมู่บ้านโน้นน่ะ70 ไร่อ่ะอย่าไปบอกลูกฉันอยู่บอกว่าเขาอาจจะหนีได้เข้าไปอันตรายเพราะมันกำลังระเบิดอ่ะเขาก็ดึงไม่ให้เข้าน่ะเขาถึงเข้ามาก็สงสัยตายมันโอ้ยระเบิดน่ากลัวมากน่ากลัวมากอยู่บ้านใส่อยู่เต็นท์ตรงบริเวณไหนครับตอนนู่นน่ะที่สนามบอลน่ะฟุตบอลฟิลด์ The football field อันนี้เขาเพิ่งทำที่เป็นแล้วก็รอบไปหมดอ่ะในเต็นท์ในสนามนั้นเต็มก็ข้างนอกข้างถนนข้างแฟลตเก่าแล้วก็เขาก็กางเต็นท์ให้อยู่อยู่เต็นท์กันโอ้ยลำบากบอกว่าฝนทีนี่ฝนตกทีนอนไม่ได้เลยนอนไม่ได้ใช่ฝนตกไม่ได้ทีนอนไม่ได้เลยกี่คนอยู่พักในเต็นท์ไหมเยอะกี่คนเยอะประมาณโอ้โหหลายพันคนก็พอเขาสร้างเต็นท์แล้วก็ทำเป็นล็อกอ่ะครอบครัวหนึ่งก็ล็อกหนึ่งบ้าน2 หลังไหม้หมดเลยไม่ได้ของอะไรเลยมันแบบว่ามันอยู่ใกล้ที่ระเบิดด้วยไงบ้านน่ะNow, despite the fire and the lack of help from the government, there have been some knights in shining armour to help the situation. Community organisations. One of the most popular community organisations is the Mercy Centre, and it's run by an American Redemptorist priest who has been living here and helping for over 45 years. But despite this, there's one problem that has been very difficult to solve. With the rapid development of Bangkok, the government has been trying to relocate residents here for over 40 years, with plans to make Klong Toy the next big business district. But residents don't want it, and rightly so. And although they built on government land, this land was offered to them by the government to move, and some have been here since 1950.
Now they're facing the issue of possible eviction, and there are plans to relocate them to another area and provide housing. But for many, this is their home and they simply just don't want to leave. It would be like asking your grandparents to leave their family home that they've built for years. For the most part, it's been possible to protest and push the government off, but in recent years it's becoming more and more likely. The current Prime Minister has called for the Smart Community Development Project to be pushed further and further and completed faster. And as you walk through Clong Toy, the signs of this are clearer and clearer, with new housing developments, sports centres and the construction of a new 7-Eleven. This place here is going to be a 7-Eleven. Man, the joke, the meme that there is a 7-Eleven everywhere in Thailand really is true. And it's not like this isn't good for some people. Some of the locals are very fond of this idea. For example, for these two, it will bring more business and more people from the outside who will come and purchase their goods. But for others, it's been their home for years and they don't want to move. ให้ไปข้างนอกเขาก็ไม่ค่อยอยากไปกันหรอกบางทีให้ไปอยู่แบบไกลๆที่เขาไม่คุ้นที่ถูกปะ But the signs of development are here, and the call to speed it up has been heard. The very walls that box this little community in may very well come crashing down soon. Yeah, 6 people. There's one brother, her brother living here, and everybody is sleep in a big room here. Oh wow. Yeah, Wow. 5. Wow, I think. wow, wow. อันนี้ที่นอนอีก That is also bedroom. Oh. ที่นอนเล่น ที่นอน อันนี้ก็this ที่น one อน is take a nap and ใช่ครับ relax. มันโอเคที่ดูไหมอ๋อโอเคขอบคุณมากครับชื่ออะไร My name แนนค่ะ แนนพูดภาษาอังกฤษได้โอ้ นายย่ามาช่วย ประเทศอังกฤษ บ้านสิ ใช่ไหม This is Nan from earlier, who is currently showing me her house where 6 people live and all work nearby to earn money in order to support their sick mother. Her story is one that isn't uncommon in Clong Toy. Here, families who have sick, older parents that are unable to afford their treatment all work together in order to desperately help their loved ones. In fact, Nan told us that the pension her mother receives per month is only 600 baht. That's around 15 British pounds or $20 per month to live off. To quickly put that into perspective, a meal out in Bangkok commonly costs around 40 to 60 baht, depending on where you are. And even with the discounts in the Klong Toy area, you still can't eat very well for cheap. With rent costing around 300 baht per month, that's over half her pension gone already. And I'm sure you can guess the remaining 300 baht is surely not enough to cover whatever treatment she needs, along with food, water and electricity. It was pretty shocking to see some of the conditions people live here, especially considering it's Bangkok, one of the most prosperous and quickly developing cities in Southeast Asia. 6 people to a small bungalow. I hadn't seen these types of conditions since my visit to Pakistan a year earlier, a much less economically developed country. While looking around, I couldn't help but feel bad for these people. Soon they might be asked to leave, but how will they afford it? How will their sick mother move? It's an extremely difficult issue. While areas like these need new developments to improve the overall quality of life for everyone, it seems there's no easy solution for the locals right now. And although the government is helping, the help they are providing will cost these people more money than they had to pay before, which is not what they need. So it's a bit of a sticky situation. On the one hand, Bangkok needs to develop, and without projects like these, it never will. But on the other hand, these people are the very people who helped Bangkok develop in the first place. And now the homes they built are in the potential firing line to be knocked down. ถ้ารัฐบาลสร้างคอนโดใหม่ที่นี่เกิดขึ้นอะไรคนอายุที่นี่ต้องที่อยู่นอกใช่แต่ว่าตอนนี้ถามบอกว่ามันไม่ง่ายคนอยู่เยอะเป็นเดี๋ยวว่าเกือบเป็นแสนคนเด็กเล็กเด็กน้อยคนแก่ที่สำคัญคือจนนึกออกปะคือจนคนชุมชน
เขาเรียกว่าอะไรรายได้ไม่ได้เยอะ ให้เขาย้ายไปเขาจะไปทำอะไรอันนี้คือปัญหาที่ใหญ่มากกว่าที่คุณจะสร้างคอนโด คือเขาจะให้ไปหาที่อยู่ใหม่เองนะครับ ใช่ อ๋อ ถึงมีให้อยู่ คนที่เขาไม่มีที่อยู่อะไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเช่าอยู่อย่างเงี้ย ที่ใหม่ก็จะแพงขึ้น ใช่ หาที่อยู่ ประ ยาก มาณนั้นอ่ะมันยากอีกตรงเขาเรียกว่าอะไรยากอีกตรงที่แบบคนจนชุมชนที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าถึงมีเงินไปให้ไปข้างนอกเขาก็ไม่ค่อยอยากไปกันหรอกบางทีให้ไปอยู่แบบไกลๆที่เขาไม่คุ้นที่อ่ะถูกปะ เข้าใจคิดว่าไงกับคอนโดที่เขาจะสร้างใหม่ครับ ไม่รู้เลยนะแต่ป้าไม่เคยชอบเลยน่ะคอนโดอ่ะถ้าพูดถึงเขาให้ที่อยากได้ที่มากกว่าไม่ชอบแต่คนอื่นเขายังไงไม่รู้แต่ป้านะคือแบบว่าเราเคยอยู่บ้านน่ะใครบ้านมันนะเนาะไปอยู่คอนโดมันก็เหมือนไปอยู่รวมไปอยู่เหมือนอยู่แฟลตอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่ค่อยรักกันนะอยู่อย่างเงี้ยมันห้องใครห้องมันอยู่พูดถึงอยู่ตอนนั้นอยู่ในสลัมไฟไม่ไหม้เนี่ยโอ้ชาวบ้านรักกันนะบ้านใครบ้านมันแต่รักกันมีอะไรช่วยกันว่าจะสร้างไปมาส่วนผู้ชมก็ไม่เห็นสร้างกันเลยไม่ยอมกันจะเอาอะไร30 ชั้นอันนี้เขาไม่ไหวหรอกไหนก็ต้องมาเสียค่าส่วนกลางอะไรหลายอย่างอยู่ที่นี่มานานแล้วเป็นเพื่อนบ้านกันไงไม่มีอะไรไม่เหมือนอยู่ข้างนอกพวกแถวถนนใหญ่ๆนั่นใช่ไหม ไม่เอาคอนโดครับไม่เอาเห็นจะสร้างตรงเนี้ยตั้งหลายปีแล้วเงียบไปเลยไม่สร้างลำบาก Now, I had been planning to make this video for a year, but I didn't want it to just be a tour of Khlong Toy. I wanted to dive deeper and share the stories of the people living here. So where does that leave us? Well, after spending 3 days deep in the tight alleyways of Jedsip Lai, there were many interesting and fun conversations I had with people that just can't be weaved into this story. Things that I don't want to miss out on, because shortly, you may no longer be able to visit this place. So for this to serve as a kind of time capsule, I've left highlights of many of the people I met here. All the kind, smiling people happy to help a Farang figure this place out. Much the opposite of the images people had laid in my mind before. I hope this will be useful to people who want to learn about this area in the future. So without further ado, this is Khlong Toy and the many residents and places that may no longer exist in the future. I hope you enjoy it. And thanks for watching. ต่างชาติบอกว่าที่เนี่ยอันตราย ไม่แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ อ๋อปลาคิดว่า เดี๋ยวนี้ไม่ ไม่ อ๋อ โอเคเพราะว่าได้ยิน แต่เมื่อก่อนนั้นน่ะจริงแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเดินสบายเลยเมื่อก่อนมืดค่ำไม่ใครไม่กล้าเดินแต่เดี๋ยวนี้เดินได้สบายไม่เหมือนเมื่อสมัยก่อนหลายคนแล้วเนี่ยหลายคนแล้วโดนเนี่ยก็ อ๋อใช่ ตัวสูงเงี้ยปกติแล้วก็คุณแบบนี้ครับอ๋อใช่ใช่ครับ ดูถ่ายอยู่ แบบนี้ โอเค Goalkeeper so good. Alcohol they eat this one sour it's like a to cleanser. cleaning. It's like a palate cleanser. Oh Yeah, wow! that's So right. she drinks this and then eats the sour stuff to palate cleanse after drinking. กินเลย กินเลย โอ้ยยาย โอ้คุณเป็นคนแข็งแรง ท่านอยู่เขามาอยู่เขามาต้นตรงนี้เป็นป่าเดี๋ยวนี้เขาถางหมดเขาปลูก กินน้ำวอเตอร์น้ำเตยกินนี่ดิบ little bit แล้วก็กิน God that is strong. Oh wow. อร่อยไหม That's very strong. That's very strong. Drink water. King.
เค็มมากเค็มน้ำกระถมไหมน้ำกระถมไม่ดื่มดื่มมาก่อนแต่ทำผมเมามาก โอ้น้ำท่วมที่นี่ไหม ใช่ท่วม โอ้ไม่ดี every year เหรอทุกปีเลยเหรอคะ พูดเวลาฝนตกเยอะอะค่ะ โอ้ย ท่วมประมาณ โทษนะคะประมาณเนี้ย โอ้ใช่บ้านไหม อะไรนะ น้ำท่วมใช่บ้านไหมสายบ้านทำอะไรที่นี่อยู่พักที่นี่กี่ปีไหมครับ อ๋ออยู่มา2 ปีแล้ว 2 ปี ครับ ขอบคุณนะคะที่อยากรู้ประวัตินะคะ ขอบคุณมากครับ แล้วมาเจอตัวจริง อะไรนะครับ ว่ามาเจอตัวจริงที่โดนระเบิดอะเพราะส่วนมากก็พวกที่อยู่ๆเขาจะไอ้พวกที่ได้นะที่โดนระเบิดเขาจะเซ้งไป